Angena amanzi endlini bethunani kuse-early ke phofu xa umakhwela sana yena esithi ngathi akazuzingena izinto zoba busy nomntu ofuna uphuziswa amapilisi. Molweni ndanamkela kuMaMgobhozi TV. Siyazi ke utata Musa Mseleku ebebanjwe si-stroke kulo nyaka kupheleyo, walala esibhedlele wade waphuma ke. Siyambona ke nathi banoko akanguye tu kule season entsha kaThando Nesithembu. Umayeni ke nake ngulo ke ebegoduka samva futhi ethetha esithi utata Musa Mseleku khe waphinda wagula, kungakhe kulingwe kuphinde ucinga uba fanele uba yena uzawunesana naye. Inoba ke mhlambe uthi njengoba enayo ke nonkosikazi omtsha uyawuneswa nanguye. Nanku ke ngoku umakhwela simbona kunye notata Musa Mseleku batya i-breakfast. Nanku noMacele uyafowuna yaqhawula ikholi yakhe sanutata Musa Mseleku esithi ubhizi. Phofu ke uMacele kwanguye owanika umakhwela iintsuku zakhe kuba ke yena engasayikhathalelanga ke caba inkonzo yasekamereni. So ke utata Musa Mseleku amcele umakhwela uba amphathele iipilisi zakhe kwenzela uba azisele. Jonga, hayi umntana watsho sana, wathi yabona ke ngokuleyo uba like ufike nini entweni yoba ngokufuneka eselise umntu iipilisi. Sana khangathi sign up for loo nto leyo yena sana makakhawuleze umntu abe right. Wathi I hope he fully recovers because yena akazuyikwazi into yoba ngaba abe yiloo ntombi loo nurse funeka ityise iipilisi. Wathi unsubscribe, sorry. So ithini ke ngoku into if utata Musa Mseleku anogula agule cause umntu uyakwazi ugula bedinena bekwi-wheelchair okanye like afuna uncediswa nyhani full time, uzawuthini? Uzawugxidika ngoba kaloku uthe yena unsubscribe ngoba akasozayikwazi leyo into. So abantu ke bayathanda naku-social media uba usamke kaloku uzilibele uba uvume umntu omdala. So belindele ntoni kaloku amapilisi ahamba nala age, uyabo? So if yena bengayifuni into yoba ngabafuneka etyise umntu iipilisi ngehambe wofuna iintanga zakhe, inoba akasayihleki umayeni uthi benditshilo ndathi ingane mayihambe iyozifunela oontanga bayo iyeke ikhehla. Nantsi ngoku seyisoyiso kuthatha nje iipilisi imnike namanzi ingazumguqula ingazumvasa. So ke ngathi kwawuthanda uba nzima ke for utata Musa Mseleku. I wonder uthini ke ngoku yena xa sele eyibukele idayari le yakhe emva ethetha laa nto yoba yena ayo vibe yakhe le nto yotyisa iipilisi, hayi unsubscribe. Uthi ndehlise ebhoza yam. Nawo umakhwela andiqondi uba ngaza akwazi uba anganesa umyeni wakhe kuthiwa uyagula uhleli ulele ebhedini. Noba uthi akhona wethu amanye amakhosikazi akhe la madala ekudale kunye nawo awunesa. Andithi kaloku ne-100k ye-hospital bill yile yayikhutshwe ngabo badibana balasa. So ke bayaba ngamaqobokazana babambisane ngolu hlobo bebambisene ngalo ngoku bemenesa yena umuntu uza sezikhuphile. Anyways, khanethuke ke nina ke xa nimvuma khwela ethetha le nto uMaMgobhozi uyanibona kwividiyo landelayo. Bye.